Tere tulemast Võõpsu Püha Nikolai kirikusse. Võõpsu kiriku ajalugu ulatub 19. sajandisse. Võõpsus asus Räpina mõisa Karjamõis ja õigeusklike kogukond kasvas siin kandis 19. sajandi keskpaika usuvahetusliikumisega. Sedavõrd suureks, et 1868. aastal avati siin kohalik õigeusukool. Ja 1872. aastal osteti kooli jaoks see elamu, kuhu siis ehitati ka lõunaossa väike kirikuruum. Tundub, et siin on peetud läbi aegade teenistusi, et siin on algusest saadik olnud püha aujärg ja kool ja kirik tegutsesid siin kuni aastani 1916, kui esimese maailmasõja ajal kool suleti ja kooli ja kiriku varustus viidi Räpinasse hoiule. Nüüd iseseisvaks koguduseks sai Võõpsu kogudus alles 1956. aastal. Senimaani oli tegemist Räpina koguduse abikirikuga, mis teenindas siis kohalikku kogukonda, mis eelmise sajandi sõdade vahelistel aastatel oli kasvanud päris suureks, kuna siin ristuvad kaks kaubateed, maantee ja jõetee. Tänapäeval on kogudus suhteliselt väike, sest et kogu Võõpsu küla on kokku kuivanud. Võõpsu sellised hiilge aastad olid, nagu öeldud, siis enne teist maailmasõda ja ka teise maailmasõja järel, kui Võõpsu asustati Peipsi järve idakaldalt siia evakueeritud elanikega. Ja tänapäeval on kogudusse jäänud ainult mõnikümmend inimest. Sellegi poolest, juba nii nagu ürikutest näha on, siis 1950-tatest on toimunud siin järjepidevalt paar teenistust kuus. Kogudust on teenindanud peamiselt Räpina preestrid ja aastatel 1956 kuni 1981 elas siin kandis võiks öelda, et legendaarne preester Julius Ninemets just selles samas majas koolmeistri korteris, mis asub klassiruumi taga. Isa Julius on meie tuntud akadeemiku Ülo Ninemetsa vanaisa, nii et professor Ninemets on oma lapsepõlveaastad siin selles majas ja maja ümber mängides veetnud. Isa Julius Ninemets teenis Räpina Võõpsu ja Mehikoorma kogudusi veerand sajandit, on ristinud enamuse tänapäeval veel elus olevatest vanematest inimestest ja on ka tuntud selle poolest, et ta tegeles kirikuloo uurimisega ja temaga tegi tihedat koostööd ka patriarh Aleksius II, keda ta toetas tema uurimistöös. Isa Juliusel on valminud kolmekõiteline Eesti õigeusu kiriku ajalugu, mis on küll avaldamata, kuid väärib kindlasti tulevikus ka avaldamist. Kirikus on ikonostaas, mis on selle poolest veidi epatavaline, et nende kohtade peal, kus on Kristuse ja Jumala sünnit ikoonid, on siin kirikus Kristuse sündimise ja Jumala sünnitaja sündimise ikoonid. Selle kiriku kuninglikud uksed on aga pärit Võnnu Kärsa kirikust, mis 1964. aastal suleti ja veidi vähem kui 10 aastat hiljem toodi sealsed kuninglikud uksed siia esialgu hoiule ja pandi ka ilusti ette. Nüüd kirikul on nimepühaku Püha Nikolai ikoon, mis on pärit 19. sajandist ja omal ajal, kui siin avati kool ja kirik, siis toodi see siia Toomasmäe palvelast, mis omal ajal oli samuti Räpina kiriku maade peal.